Finally, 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 me, Ilele, wan propose to my woman. Chai. Chai. This year. Hello, baby. Yes, so baby. Yeah, what's good, baby? Where you? Yeah, please, can you come and meet me at the restaurant beside Sky Mall? Okay, I'm coming. Please be fast, okay? Please be fast. I have a surprise for you, okay? Okay, okay, baby. I love you, baby. Mwah. Mwah. Hey, I don't even understand this guy. Surprise, surprise. Let me go there. It should better be something good though. All this relationship, he still wan surprise me again. Wetin I never see for this relationship. Breakfast don tire me. Everything don tire me. Make I go see that thing wey he get for me. Baby, will you marry me? Sure. Say yes, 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 say yes. What is this? 8 years relationship, seven abortion. You ask me, will you marry? No, you for no marry me now. Go marry your mama for house. Wait first, give me food. Give me rice and chicken, make I chop. Come sit down here, dey drink. Will you marry me? You don't. See food, buy food for me. They tell me, will you marry me? Look at my face. Like I could have killed a lot of people. Me, I call you to propose to you, to surprise for you. God bless you. Thank you. 8 years. Come dey say wan propose. I dey come. 8 years. 8 years. Wetin we dey do? Calm down. For this house, I dey rush gburu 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 gburu. 8 years, you waste my time. They tell me propose. Na abortion. You think say e dey easy? You come dey here for this hot sun, say you wan propose. All these ones, they say, say yes, say yes. No be me and una.